Ahanba Muktada, Manipuri Wari Taminasi YouTube channel bu yengbiri amadi tabiri khudingmakpu Hemchandra Soibam na taramna okshabagloinana nolokna khurumjari. Tengthakhol hariba wari asigi manga suba saru mayam punna amuk taminarsi. Wari asibu ibirakpi Ronibala Okram. Thembagi lengjumda chawbagi makhutna pop tharai. Thembasu yengkhalakpada chawbo oirambaduda haugatlaktuna chawbada koladuna kapsari. Chawbasu Thembabu kolibudu laukthokladuna hey nupanabu adumna tongnabro kapkanuse ekhoi mayam leiribasiti magi apamado ekhoisu yauna mateng pangnabu hotnaribasiti se karimta khalanu nasadu choktharani ngahak tumnabu tawrulo nongsu ngangadorabani chawbuna Thembabu tumnabu puslaklami Thembadi tumthaba yadana mamit adu pangduna leiri ngahak leiraga Thembasu mamit uisinkhre somdana Ranjitu Gyan Mangna Taduna Adumak Lady Magi Nupidusu Tumlambadagi Mikap Tholakpada Magi Nupala Amdaba Aduda Karinone Nung Sungan Gadore Hausi Paula Tripasibo Tampadu Mapalda Thoklaga Yenge Kanduna Pamungdagi Kumtharai Mapaldu Mai Muthatpanina Mangol the Tholakpada Get the Mai Than Bagi Mangalduna Sumangdu Musi Ngali Sumang the Posak Ama Migi Sabandi man ba ama taduna leiribadu Tampana mamitu laukthok tuna yengli manak nakna changsinbasu kiza lapna adumak yengli karino haibdo khangba ngamdabadagi imungda changduna mai thali Tampadu mai thaluraga prap mangona thoklai ure nupa ama sumangda taduna leiribadu magi mapuru oibani haiba Tampadu pakhatpoi kaiboi chensilaktuna Magi nupabu masanomduna ko tamalaktabadagi imungda chensinduna ising laururaga mapuroibagi makok amadi mamaida tharami Ranjitsu gyan khara taraktuna mamittu panglai Magi nupi manakta leiramba aduda mamaidu nakanda hut leiduna yenglai Magi nupi natana kanasu leiba uramde kanasu leiba udabadagi Ranjittu sor sangna hondokloduna haugalai Tampadi Mapuroibagi mataudu sauningbasu poklibani yu manamdu manakta phawba leppa ngamde Tampadi mapuroibadu yu ngaumalladuna chatpa ngamdadana tariba oiramni khanduna sauna harai kaino tamona tawbirepsibo lekai mamangsida aidi ikaibuna sire nong het nganbadagi thabak chatlibani do haidana chakhraga ahing nongyaisida yu taptai ngauraga halaklibsibu kariginoba ngasina amuk sumangsida taraga leirame Imungda phawbo changba ngamda maukai hekta thakpirak lipsibu nacha singsibu karimta khanbidrabo nongmatasu yu thaktana laudana madudi natte nungtigi adu ngauraga halai Ranjitti magi nupina nganglibdu tadaba makai ngasai mamangda ukhibasingdu ningsingduna masadu amuki ba phaurai Tampadi mapuroibagi mataudu uba karino mana tawribasibo aina nganglibagase karimta nachungdaba makai tawrisingune masibu yu thakmandana makokaji chaklaba jalo laose imung changasi yu manam namaronama Tampana Ranjitpu ngamboi ngamdaboy mamaidu sugattuna lengoladuna imungda pusilai mathangi numitni Sunil chak chaba loiraba matung mapi loisinduna thoglai abemna tamo ngasisu thengaktoiro handakti chatpase yamdan toikhale thengasu hanjilai yumsida ima isa khakta leihori haibugase karimta thauchabidre Abemna mapuroibda oinarap tauna haijarai Sunilsu magi nupida nungsina yenglaga makhazaida tapna sikladuna angaubisidi nangna singnaribado aisu khangi ai aranba kaisu tawdi aina chatlibase chattaba yadaba thabak amagine nangsu nongma soidana khanglakani pharese masida wa oina ngangnaba hunade ai chatluhi getse lonsellu lo horendi nganna halakani nangna pamjaba marumpuba nga puklaubido leirakke hauna thonglaga chasi angangdu inthijna leiramo mi kanasu leitabanina get kache ai laktri bawba hanganuko abem nokpet tawduna asing belerek to tamo hoi longe handakti mangha su yamna nungaite aidi tamo se lapna chanhanindrabani mangi wabu waro aina handak thengna halakpasida nangna pangkhan khanjilaga tumbadu tawribani pharese aisu chalukhige ko abem su wa makha tadana mapuroibana gari thawdokhibdu yengjahori Sunilsu abembu nungsina yenglamlaga garidu thawdoklaga chatkre abemdi mapuroibagi thawkhiba garidu miyengi wangwada landri fawba yengduna leiri
asumna abemsu gate tu lonsillamlaga sumangda tapli tapli changlai mangolgi istiar du kagi tawbaga abemgi yetki pambomdu chongkhatlai abemsu masadu laitazramde isorbu khurumjaraga imungda changkhi somdana sunilsu wakhal amada garidu asum thaurakli mana chatlibasi moirangda maiba afawba ama lei haibaduda tanaba laklibani maibudu yimdu hangduna lakpada lambi matek ama lamhangoi tawba ama lei madu lalagadi maiba hoiki yumdu yawdawribani sunilna garidu sum thauraga lakpada soroktugi mayaida mi manba ama laptakna taaduna leibadu sunilsu mami sami ui sunilsu munna adumak yengduna lei manak yawsillaklabada mi oirambaduda sunil khitangdi chingnai sunilti yu ngauraga tariba khanduna garidu midugi manaktagi khitang laptakna khamduna horondu phanayam kuina khongi adubu nupa adu machi sunglenglengamde sunilsu tawribadu chingnaraktuna asibu oirabajala khanduna garigi thongdu hangduna kumthabagi khongyat hana thangdakhraga oigi amuk thangdage kanthorakpada makhong oidu panduna sunildu tugi tawi sunilsu karida pallinona haiphet yengbada panpham karimta leramde karisu thausadana garigi thong adu lonsillamlaga taaduna leiriba nupa adugi manak tamna makhongdu tapli tapli thangduna changai sunilna midugi manak yoksilakpada makhuttuna nupa da paigi tawbaga ngasai asibagum taaduna leiramba nupadu phuk hawgalaktuna sunilbu tunglomdagi kolaga mangakta thang amana thamduna lenganu haibagum dab tawri sunilsu tawribudu ingak ngakna karisu tawba ngamdana masadu nanthoknaba mukli somda muknaringaida nakandagi nupa ama sunil tamna changlaktuna sunilgi makhut adu punsilli aduga thang ama lauthoraktuna sunilda karyamnaba minok amaga nograkli sunilsu magi maral karino haibagum khana yengai nupadudi makhoi ani onsinnaraga nokli sunilsu nanthoknaba kanna honai adubu ngamlamde nupadu noklambadagi sunilda amuk asawbagi sakpamda yengaktuna thang aduna sunilda thingena thangatpaga makhuttu machi lengdana nupa adu thang pariba masagi khuttuga muknaduna lei nupadudi tawribudu ngakladuna sunilda amuk yeng thangduda amuk yeng tawduna leiri sunilsu tawribudu mamit kuptana yengduna leiri sunil phariba nupaduna yamna sauna ngangai hey thengine nangbo mi lakpana halani madu khakibo adu koiba hongnabro nupadudi adumak thang pariba kuttu muktuna leiri masi aina ngangibase thawa sadene nupa amadudi wa ngangbasu ngamda thang paiba kuttu lauthoknaba kanna mukli sunildu tawribasingdu ngakna yengladuna adumak leiri mabu thangna thinge tawriba nupadugi makuttu karigumba amana paisinbagi mami tarami posak amana paisinbagum kusillaga leibu urami sunilna asummunna yangsilubadadi ure mi amagi makhut I thangdaba ngaurok ngauraba khut amana nupadugi makhut paisillaga thamlibado tawriba uribasingdu sunildi ngahak mitpham hongdana yengduna adumak leichi nupa amaduna tawribadu ubada sunil pharamba nupadu sauna sunil bulaktana inthoklamlaga nupa amadugi manaktamna changai aduga nupadugi manakta changsillaga mamaiduda khupakna tharai nupadusu khupakna tharakpa aduda ngasai makai mukna duna leiramba adusu khangtha thadораktuna nakanda longna tai turiba nupaduna kaino nang bungaurabo ha mathong maramdi khangdana nupadu mukchang sillaktuna tuduna leiriba nupadugi masamduda pairaga mamaidu haigatlaga sauna yenglaga hey kaino nangi sikariam narira matang chadana mathong marang khangda baidi kaino ha nangna tawri sikarino ba phagira tawrise mi laklaga mi naga ukraga aikoi kari thokadage nangna sana muna khangdribo karigino asi haiduna kutumna thinge tawbada ngasai nupa amaduda tawbagum masu makhuttu machi lengba ngamdana muktuna lei nupasu ngakladuna makhoi ani yengnaduna lei atopa nupa ama ngasai makhai yengduna leirambadu khongbalgi chekpaldudagi utup ama paiduna phan chongtharaktuna sunilgi maningdagi utup aduna makokta thomai sunilgi makok mapadu utup adu yausilakpaga sunildu mi amana khangin ilakpagum sunildu nakalda tusili tusinba aduda nung amada makoktu yaisinchi ngahak makok ngawduna nupa aniduda
yengba mami sami tawrami kuina yengba ngamlamdana mamit adu tapna uishinki pung kharagi tungda Sunil gi masadu haifet lengai mamitu tapna pangthorai aduga tapna haugalai makok tu su ngauri tawi haiduna makhutuna pairubada laibakta chochot lauba thengnarami karino haiduna yenglubada I taiduna lairami Sunil su I tairamba aduda pakhatsaduna taithoi ngasa yaisin kibadu ningsinglai aduga nak yatta yengi adubu kanasu lairamdre Sunil su kanasu lairamdrabaduda gari du kakhatlaga start tawduna thawba horai maibagi yum hangladuna Sunil gari du thawrai asum lakpana maibadugi yum yaure gari du thongalda khamlamlaga sumang tamna changlakli Sunil na asum changakpada mamit adu maibadugi yumgi akoiba singdu munna yengduna changlakli kayada fajakraba yumdusu piktakna ina kuppi hingol sing adusu mana masing aduna mafam chana thaduna hingkol adu pumsang sangi Sunil du asum changakpada sumang yauraduna maiba adu bukauri panayam kuina fawba tholaktaba aduda khon khara kanna kauge tawbaga ahan oiraba makoi su yamna somba hek yengbada akiba fawba nupa ama thoklai nupa aduna hek tholakpaga Sunil ubada makhongdu maning halli aduga Sunil da munna yenglaga Sunil gi oiromda amuk munna yengki Sunil su ahanduna tawribadu ingakna mamit lauthokduna yenglaga lay ahandu sum yenglambadagi mamittu ushinjaraga makhut aduna mamaidu nanthazarami aduga Sunil da muk onsilaga yenglay Sunil su mangonda yengakpaduda pabung yum sibu maiba tomal hoigi yum oibirabo mani ai isamangni hekta kakhalau Sunil su khonguptu lauthokladuna thamlamlaga mangonda kakhalai aduga ahanduna pirakliba mora aduda famthai ahandusu phaktuda famlagalai tomal na harai kari tana seba ibungo pabung nasagi se sumtau asumna waridu samlapna haifet ahanduda lirami Sunil na wari singdu liba loidringaida tomal na makhutu thangatuna lepo haibagum ingit tawrai Sunil di maibuduna makhut thangalakpa aduda wa nganglambadu chap leptuna tomal da munna yengduna lai tomal su Sunil da yengai aduga Sunil gi nakanduda munna amuk yenglaga laiki Sunil su tomal na yenglakliba maikaiduda yengi adubu karisu laibu ude Sunil na amuk wa haige tawbaga maiba aduna makhutu tuminna layu haibagum thangalai Sunil su hanagum tuminna tomal da yengduna adumak lai tomal du Sunil da amuk yengai ngasai Sunil gi marai bakta sokhibaduda tomal na yengduna nokphet tawrei Sunil su magi asokpa asida yenglaga noklibasipu karigino haina kharadi chingnaki tomal du ngahak yenglamlaga mamittu ushenki mamittu panglaklaga sor sangna honduna hairei ibungo nangi wasidi khara lurine Sunil du tomal gi wadu tabada mamittu tomal da ngakna yenglai tomal su Sunil gi miyeng du khangladuna pakhatkanu lui haibadi hana maiba amana thawai adu phajinduna thangkibo oiramale chummiko aina hairibase Sunil su achumbadu hairaklabanina hoi haibagum mangaktu nomi amuk tomalna makha tarai masida aina khut tharubu matamda hanadagi hena khudong thiba nangba yai haibadi thawai adugi apambadu phangdri phawbadi mafamdudagi hankhiroi man pamlibsi miyoi amakhakni hana khulduda nupa ahum thawai asina loman khumbagi sikhibududa khuldugi miyamnadi lai phattaba thokle haiduna karam tawbano haina maiba kullaga tanakhi tanjaduda miyoi amana maiba kullada paisa piduna khuldugi mi makai khuldu thadok khallo hairakhi maiba kullana khulgi miyamda khul asi ana nanglani aduna khul asi phattaba thawai kharana miyoi khara pudrabdi halloi haiduna laikre haijilami aduna mahakna upai leitre thengnaba ngamlaroi haiduna khulgi miyamdu mayum thadoktuna chenna khibani aduga misaktu sumagi khongbu singdu sikhibeduda masu sirani kibudagi maiba kulada tanaraga thawai adu yelaktana bahaiduna thawai adubu kulana mafamduda lengdana bahaiduna phajinduna thamkhibani laibak phabadagi misak amana hendokpa ngamlamdaba thawai adu haujikti mapan tholakle laman soidana khumlani
Luriba amana maiba kuladu yamna aphawba misakni maga aiga waja amata taminarakbani madi masagi oijaba thiba misakni magi bu paisa phanglaga loire masagi oijaba phangnaba honabada mi phawba hatpa ngamlebani phare masi toglasi aina hairiba singsi nangsu soidana munna khanglamlagani aduna hawjik aikhoi kari tawraga yagani haibadu khannarasi nangsu magi manakta chatlaranu hek chatluba matamda nang khudong thiba soidana nangani aduga wa amana thawai adugi maridu phajana hana thigatko madugi matungda kari tawba yaba haibado khannarasiko thawai adugi mateng pangnabagi nupa ama lairibadusu masu punna kari no haibado khananaba mathang lakpada masu yawhalo aisu kari tawba yawagadage haibado yenglamlage asumna Sunil ga Tomal ga wari ngahak sanaraga Sunil du chatnaba thoglai Sunil su gari da kakhatuna gari du thauraga chatkre Tomal di Mangol da leplaga Sunil na chakhibdu yengduna leihori o thawai nang di kaya da wana lelamliba kulla nang bungambi na balaite haiduna nang na miya mangda afaba saduna khuldugi samjakhraba miyoi singaduda nangi tatki utchairiba aduga manungdana nasagi oijaba fangnaba honariba phai haujikti aisu aigi angamba thauna puthoktuna thawai asigi maning tungnaba amadi thawai asina lairamlenda tinnaba ngamnaba hotnagani Tomal su nungaitana imungda changkhiram Sunil su lambi da gari thauna wakhal khanna lakli kari matawlo ngasi matawchibu aibu manga sapmanakre maiba Tomalna wari sing aduna kamdawna khanglamlibano masu kullagi mi oiradra aigi wakhal lanbasu yai adugumba misakti mande phare mana hairapuru tawrage hayengsi khura chawbaga themba hoiga punna tanaraga maiba Tomalgi manakta chatlage asumna gari du thawraktuna clinic amada changduna asopadu dressing tawre amuk thabuk mafamda haifet changlamlaga bazarda amuk changluraga mayumda halaklami get lolamba aduda Sunilna garigi horn du khonglami horna da tabada abem mathakta phi laushinduna leiramba adu phi du thamlamdana get tamna abem chentorai get tu hangduna gari du thawjilai Sunil su gari dagi kumtharai abem su mapuroi bagi manakta harauna chensilakke tawbada Sunil gi laibakta sokpadu urure Sunil su magi nupina asokpadu ubada pakhatle haiba khangladuna abemna hanglaktringaida Sunilna han harai thabuk mafamda tusinbada sokpani asi haiduna Sunilna abemda wa lotlammi abemsu asengbagi oiraboi khanduna adumak thajakre gari dagi nga du Sunilna putorai abemna pamjaba nga leirakpaduda haraujari magi nupana mabu nuksijaba magi apamba khuding Sunilna tawbibaduda abemsu wakhal nungaijaribani abemgani haibada kanasu leite Sunilna thika tawba mafam amada thabak surambadagi thengnaduna nungsinarakhibani asumna harauna Sunilna abembu nungsina lengwaladuna imungda changminakhi chak tokladuna tumnakhre ahingi matamni somdana Ranjitti isi sina nakhokladuna tumli manakong mayada nupigi khonjelda kari no khangdana murum soli amuksu susut kapi amuksu karemnabagi mangongda noglai Ranjitti tumhungbagi mayaina karisu thausadana makhuttuna manakongdu mensillaga adumak hanagum nakhoktuna tumli tumin amuk chap lekhre Ranjitsu tumin lekhiba aduda manada khumlamba makhuttu lokthokhtuna amuk tumli amuksu yamna hainadaba khonjelda karemnana murum sonduna noglai Ranjitti tumningbagi mayaina karisuna chungdana makokna khangliba mondu lokthokhtuna makoktu khumjinduna adumak tumli ngahak amuk tumina laikhirami ngahak ti karisu tawraktre Ranjittu nakhokpa haurai ngaihak leiraga kangkhaldu amuk mathanta tapna haidorai aduga Ranjitki nakanda mi ama hiptharakpagum sahum phanglami Ranjitti magi nupi oirabai khanduna karisu khandana adumak tumduna lairi nakanda phaijupto loina chingki Ranjitsu phaijub chingkiba aduda amuk khara chingena phaijuptu marubda yamna ingba chochot lauba amada tapaisiloi Ranjittu khangboi kaiboi karino haiduna phuk haugali maisu umamamamba aduda phone gi flash thanduna kaplaga yenglami adubu karisu leiramde
ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯈꯟ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯁꯦ ꯔꯟꯖꯤꯠꯁꯨ ꯚꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯤꯞꯇꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯑꯃꯗꯃꯨꯛ ꯆꯦꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯥꯕꯛ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯞꯂꯤ ꯅꯥꯜꯂꯛꯏ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯏ ꯊꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯤꯟꯁꯨ ꯏꯅ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯟꯖꯤꯠꯅ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯟꯖꯤꯠꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯔꯤꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯩꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯀꯥꯡꯈꯜꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯔꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯔꯟꯖꯤꯠꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯔꯟꯖꯤꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯔꯟꯖꯤꯠ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯐꯥꯎ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯅ ಲಾꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯕꯅꯤꯅ ꯒꯦꯠꯇꯨꯁꯨ ꯂꯣꯟꯕ ꯎꯏ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯏꯌꯥ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯔꯟꯖꯤꯠꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯦꯡꯗꯅ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒꯨꯝ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ ꯃꯁꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯟꯖꯤꯠ ꯁꯣꯔꯐꯥꯎ ꯍꯣꯟꯕ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯃꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯔꯟꯖꯤꯠꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯔꯟꯖꯤꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯔꯟꯖꯤꯠꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯪꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯔꯟꯖꯤꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯔꯟꯖꯤꯠꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯕꯒ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯂꯦꯞꯍꯧꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛꯉꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯟꯖꯤꯠ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯔꯟꯖꯤꯠꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯨꯔꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇꯨ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ
thak thak nikhalai maningda yangthoke khanbachu kimanbagi mayaina yengba ngamlamde kirasu kina makhongdu thanglaga mathang amuk thangke tawbada makhongdu karigumba amana phabagum thangba yaramde makhongdu thangatnaba kanna muklami adubu thangba yaba kouba leramde tungdagi holakliba sordusu kanna kanna honba hengalai Ranjitu onthokduna yengi khanbachu kimanbagi mayaina yengluba ngamlamde kirasu kina yengdadi yenglage khalluduna pakhatna kina mamitu uisillaga maningda onthorai ngahakti mamitu adumak uisinduna lairi sor holambadusu Ranjitna mai leithorakpadu aduda chap lepkhre sor honba makhon taraktabadagi mamitu tapna panglai adubu kanasu leiramdaba aduda Ranjitu sor sangna hondoktuna changlage haiduna mayumlomda onsilakpadadi Ranjit ki mamang magtada langlen gi akiba saktam adu sauna mamit ka ngakchangang leptuna leirami Ranjitu khangprek khangduna maning hanbada mafam chahogdabdagi makhada longna tai langlen su Ranjit na tu khibdugi manakta chat changchilaktuna maningda muklep mamangda muklep tawduna yamna hainadaba khonjelna hauna noktuna karemnari Ranjit langlen gi matau adu ubda kirabasu laubadi laurage khanduna lauge tawda khonjel thokpangam namde Ranjit upai leitana haugalaglaga makhu khuda kunduna makhut lonaduna haijarai mataudu uraga langlendi hena hauna hongna noktuna leirami matang sida tahanjariba wari asigi manga suba saruk loisinjare wari asi pathok chaba matamda soi khilan khiba yaur supumna mangna ngakpi haijabagloina tabiriba punumukpu amuka hanna khurumjari